Kinung khin tau, kinung khin bo lai. Tau na chana ho. Chi nungah ho hi, video hi, nungah ho hi, tu chunga hi, invite sao kyo hi, cho lo. Tia hi, golang a cool pa hi. Nai go. Yes. Kikapin, lim kikapin, lim kikapin. Kap nom nom kikapin, kikapin, kikapin. Lim, lim kikapin la. Interview kabol ta diu te. Tu chung haosapu la chung ding ta diu. Interview kabol ta diu te. Ipi kasei ding. Tu chung Christmas man nau hi na lungkim nam? Ka lungkim e. Ale tu chung Christmas i man lona pen hi kum dang a hi, kum dang a toh i toh na ba am? Tu chung Christmas toh ni kum dang a. Ningkum sangin ka hinna hi, ka dam thei le lona hi akikhel, akikhel na. Ka genthei e. Jalhai jong damlona khohtah ka nei in, ka kikhom thei tapoi, phamo ka sa lheh. Tu jingkah jong kai thei lou ding kahi tan, Pathen a Pathen koma ka taona Pathen in sanpeh in. Hello. Pa Pausonthang, Houbung Finance pa hi in lang na che tam, na che lou le. Ale. Mupi nom e. Tuni chan a khosunga Christmas, kho na in phul thil a kipat a Christmas hung kiman hi vei lim lang kikap uvin lang kasei ma bangin. Ipi tuni chu Vannang Khelngan smart te lengkhom bol phat e, bu te khat vei mong mong. Mualbung ten koima smart ta lengkhom e bol kha lou. Kikhop kikhat le vali khel ji ve. La che ji lou ham na ke hin smart ta lengkhom e bol le. Pathen jal in bol, bol, bu te ho lamkai na hi ding hin. A lengkhom nom lou ho jong apam dia ni sal me kivai diu, koima va thang lou diu. Tuni hi bonchauva. Na khut sa te nom lou jong le apam Christmas man ding dan hi iti kimang le anom thei dem ti hi. Sei thei ta lou hin. Khut sa te koma na vai phat na nom. Tao nei man le kichai ge. Kiphung ta lou di hi jin. Hung ve, hung ve. Na vailhah na nom khut sa te koma Christmas man ding dan nang iti bol ding ipi jong le na sei nom tom ta um ding chu. Na sei o. Tuchung Christmas kiman na hi, i bol kha lou, Messi ti ta, en ho, en ho. Messi kiman hi, i bol kha lou bou, i bol lou hin na. Christmas a hin. I bol kha lou, i bol lou jeh in kipa um e na. Christmas committee ho jong apon tho ve na. Chule avaipor ho jouse, cha-om ho, buhon ho, mihon ho chunga jong kipa thu kasei e na. Ahinla, boi um tah khat kasah na chu. Hitobang Messi kiti pa hi, aboi hoina tah khat hi, ka koma thu lhut ho in. Aha e, ahithei le New Year la. Na. Hiche hi kinga hen lang, a insung a sum kidong a, Christmas nopna dinga, nehkhom kibol ahi jeh in, kum dang a i man bong uvin na. Ahithei le, ami jana me hom pa chu kihom hen lang, me hon hon hom hen lang, me kihop tho hen lang, Meljin i u nao khat i na hung lhun jong le, na, i me mo chu i ga me sa le, apha e ti hi mipi atam, ijat ham khat request abol u. Ahithei le Christmas committee hon. Taona le hetsahna. Khel thei hile, New Year le, kum dang a banga khel thei ham ti hi, Christmas committee a konin, report ti le hana, request akibol e. Kei tua nan sei chu ka lunga hung kilang in na. Mi ang complain kiti le, aha nei pen hi tu chunga dinga master command a i bol pa hi min complain ha nei thim in kei langa sa nei jang. Hijeh chun na tu chua, tua edit nan bol a hile kan gel doh kham ahithei a le kum thah dang le Christmas committee hung gel thei uva nang insung a in, any ma che an kihou na nang bia kihop to le ti hi kei ang ka ngaito hin nan sei teng kipa um in. Ale kum thah hi ipi lam dol in kimang a nang le anop thei dem ti hi neo khat hin sei o. Ahi kum thah anopna thei a man ding hi ka kum jong atam thim ta, hitin ipi kibol ti hi ka hethei tapon na. Ahivangin Christmas committee ho le local committee ho khat a kingamin kagelin. Adeh in local department jouse, lamkai ho le mipi ho khat a kinga in kalan ahi. Ale tukum election, hoilai election um diu tam, building langa hi election hi nati uvin na. Ale chi election a ding tam kit lai hin, election hin kaidoh kit lai chun ipi lang pin, iti hoinsahna lang ipi lang pin ti tong hin pan nala thei dem ti hi. Nge khat ni sei o. Building committee kiti hi ikilhen u chun achai tokah dingin ini lhang uvin na. Ahivangin building hiche chu hijongle, tukum building committee ho kithulhuhna chu, building committee ho jouse chu mipin election a adei a, alhendoh kit le, ahi kit jeng ding ahi. Akah lah a chu khel thei um le kikhel hen lang, lah ve thei na, apang jom ding a adei ho um jongle, election a mipi vote nei thei jouse khun a um le, hiche chu pha kisan. Akithah lhen ho jouse jong chu, kum lu a sanga pen hal a la che dingin, voi lou beh in, kipah tah in sang u le, kanom in ahi. Kipa uvin tuchung talk show neo khat iga bol lang hi na. Kipa umin tunia phat man tamtah neipe jeh in nachunga kipa thu seiyin tuna ban a nasei kit u te na. Ale tulai tuhin en hun ho, tunia en hun a kipedoh lhacha ho hi interview neo khat talk show ga bol ta diu de, koi ham o alamkai diu thi bol thei ding. Chongneo toh chomkhat ga kihou te. Ale Chongneo, en hun a napansau hi tuchung hi a first time ahile, kum ani dang a nabol ji ham? Masapen hi, first time hi. Masapen nalai hi na. Ale en hun hi hah am, nom am, themkhat hin sei ta diu. Mipi en hun hi. Igel dan dan hi hah e tile hah jing, nom e tile nom jing. Ken vang nom kasa e. Ale tuchunga mass common mess itai bol u hi iti lunggel nanei uvam ga sei ta diu, chena idea. Pha nasa am ahile insung a bu kihon ma me kihop tho hi chi pha nasa jong hi chi pha nasa am ta sei ta diu. Kagel dan in chi hi apha e ti jongle apha tho in na. Lengkhom thanop soh kei a le hitia kihon hi aphan ahi la. Me be lai ga kihop tho jongle aval ho jingkah lai ga ne jongle se ding. Chu eima kigel dan dan hi jing e, kati jing e. Kisan kibang lou, lunggel kibang lou na, gel dan dan hi jing e. Ale tuchung Christmas naman kiman toh hin kum dang a hi akikhenna ipi um am? Kikhe kasa e, tukum hi iti ham alhun tah vangin alhung lou vangin kagel gel nalai a. Midang in iti gel ding ham. Ale nangma insunga dinga tukum Christmas khovei a nakigot nau toh tukum nakigot nau hi chu kikhe am iti ham? Kibang e, keiho vang. I lunggel vang chu ahi thei hi e, tukum hi. Kigotna vang kibang in lunggel vang, alhun tah vangin, alhung lou vangin aum e. Ale, kipa men, tun nu vei koma neo khat, chomkhat ka kihoulim pi ta diu te. Tuchung en hun a napansau hi, da nakisa am, da, vangpha nakisa nau ga sei ta diu. Anipi ni hi jeh chun vangse kisa. Oh, se kisa. Ale mipi eta en kihon a eta kine khom hin nang lunggel hin sei ti do nop nasa nau ale eima inchanga en kihon a me kihop pha pha nasa nau hin sei o. Kei gel dan tan vang eima inchana na. Akihop hi ka dei o. Ale tuchung hi Christmas man to ningkum a Christmas kimang to tukum a kikhetna hi. Ga nahet ala, hin sei o chu, mi chomkhat. Tuchung hi, ipi ti ham, kei jong kathi deh dun, mi jong thi deh dun kasan na. Ipi ti ham, tahsa jong, tahsa lam a vang chun, nopsa tam nante, lhagao lam a hin kihel kasa hi. Adih nasei chu kei jong, kachi chu adih chat hi tuchung hi. Kum dang a kimang toh tuchung iman dan hi kaban a, lhagao lam a thi deh dun jeng in na. Khalna jong hi umlou tam ti gel khamset na hin. Hijeh chu kei jong ti chi chu nasei chu adih kasa in. Ale common mess a kibol hi pha nasa nam ale eima insung a kihon hi pha nasa am chi hi. Nalunggel neo khat sei o. Eima insung a me kihop kadei lou, kei gel. Ti mi tamtah in adei hin tuchung a hi. Ibol kha lou in abol, ibol u hin na. Chi mi tamtah in adei jo hi eima insung a in kihon a me kihop tho pha mi tamtah in adei hin tuchung a chi hi. Mi tamtah te dei jeh a chu kaga sei ahin, kipa umin, tuchung talk show neo khat iga bol hin, pan nan la a, question ho banga nan sei jeh in nachunga kipa thu kan seiyin, tuin abanin sei, nache kit katin na. Ngai, pa thong ma ngom me ma he. Nang a bol lo, nang a bol lo. Ga bol masa tin nang. Tukum Christmas kimang hi kho, ningkum a toh hiche jo nom jo am, nalunggel hin sei te di o. Hiche. Ningkum sanga hi tukum hi anopna tah khat na kahet khat chu ahile. Khosung veng sunga kum bul a patna, khosung mite hon alen aneuvin ina galdot jong Christmas hi na. Khosung, i houbung sung uva boina neocha cha, hahsatna neocha cha um jongle, damsel a insung cheh uva na. Damsel a Pakai pen champha ho, damsel a imu thei ho kagel a hi loupi kasan na. Kah lah khat le ni dammo ve sep neocha cha um jongle, boina lom lom umlou hi la na. Ibon thei u hi, langkhat a kagel a hile, kakipah na. Sang kasai, ningkum a sangin na. Ningkum a chu 2018 a chu Christmas chairman nahi na. Nahi lou ham? Kahi na. Nahi chu na. Tukum hi ima Christmas a langa hin nakikum lut tapon na. Ale. Ningkum a toh, tukum a akikhetna ipi um am ti hin sei te dia chom khat. Tukum hi langkhat na kagel a hile Christmas committee ho jong aphal thei mama jeng uvin na. Langkhat na, lenkhom la sa jong hi ikilungto uva hile ningkum a sa jong hung nom jo ding kamu na. Ajeh chu ningkum a chu mipin an eima eima in an kihon ahi jeh hin lenkhom hi, nupite ho na, kah lah nungah gollhang ijat ham khat hi, lenkhom na hi kikim thei hin na. Tukum vang hi mess uva hi kibol ahi tah jeh hin, ilunglut uva hile, lenkhom ma jong hi ningkum a sanga hung nom jo dingin kamun na, tu dinmun hin. Ala mi tamtah in, ata tamjo in asei agel dan in, hitia mess kibol khom a in kine khom hi pha kasa pon, in a kihon a, mei kihop tho pa hi pha kasa nati na. Hichu nang ipi nagel am ti chom khat sei te dia. Kei gel dan na vang hi, mihem vang chu kibang pon na. Kei ngaidal na vang hi, hitia mess kibol vang hi langkhat na nao a kasai. Anopna khat chu kati chu, in a an hon ding, mi khat mi ni kiti kium talou na. Hiva hi, ithanop a hi lenkhom hi lunglut tah a Pakai vahchoi la hi sah khom a na. Lenkhom Pakai pen champha lempa hi, eiho hi mess kibol pa hin chance chan ham khat nin mi um thei jong na. Hichu na. Pha kasai nati dan chu na. Pha kasai. Pha kasai. Kipa umin. Tuchung sa hi tuina nang gel dan. Tuchung sa vang hi ningkum a sang kadu e. Mi a di vang kahe hin na. Jan lha jong chu kakineh lih deh chat hi. Ama bou, ineh kah a bal pei pei na ikhot. Hung bal pei pei na. Kineh thei ji hi. Tui lampang vang chu. Atui ji. Ale, tuchung nakigo na, ningkum a nakigo na toh, ichu asang dom. Akikhetna ipi um am, nakigo na Christmas. Ningkum a hi, langkhat na hi, Christmas chairman khat hin nadol la hi, kikhop ho, eiho hi na. Lung na vah thet in kikhom thei pon jeh chun, mipi natong khat, mipi siba sibi bol khat dan in kium in na, ni khat ni ni thu jong le. Ajeh hin, lung na chim tah le, lung na chim tah in thu jong kingai thei pon, la jong kisa thei behseh pon na. Tukum vang hi Pathen jal in na. Hitabang portfolio ho chu akitu lou jeh hin thu ngai la sah ho jong hi langkhat na nom kasa e. Tuchung hi ningkum a toh tukum hi 2018 toh 2000 tukum hi nanu in ningkum a na support jo am, tukum a na support jo am, ale kibang jing ham ti neo khat gasei. Kanu vang hin aphatsah ei support hin, kei joh hin neo khat kana phatsam kha ji a na. Ama hi aphatsah a tahsa le lhagao a na. Christmas kiti pa hi ama kei a dinga hi ichan ham khat na tilkhouna, kitilkhouna lampi lampang a hi na. Ei advice jing kei hin na. Pathen jal chun tu jingkah jong chun ama lamkaina in insunga maicham na kan sem uvin. Hitia chu. Akham kham a kihat hi jongle. Damsel a insung mite kikim keiya Christmas thei iman theina chungchang a hi. Hitabang kipanna maicham ho jong kahin bol uva tahi. Idam uva ahile, Christmas, New Year kiti ho nop tah man ding ti pa hi kalunggel ahi. Kipa min tusun nan seitan, nakipan ho, nalungcham kim ho, mi jouse nan seitan kipa aumin, tu chomcha jong tohsuh in jong hi. Mabana jong election um ding hi na, khovei la election um ding. Chea election a hi iti nagel ham, building committee ham, Christmas ham piang le, kakaidoh kit na iti, kabol iti ham ti planning nanei am, chomkhat nei sei tu diu. Kei vang hi, thengtah sei dinga chu, mipin eideisah a, mi eideisah a Pathen, mipi deisah chu Pathen deisah hi jengin na. Kaina khat, akikai a hijongle, kho chu kasa pon hijongle, hiche lai kikah hi kasei nom khat chu. Akiho hi atamjo hi, in a hi, kium behseh lou jeh chun na. Hijeh chun, achom mun chom ngan a kium ahi jeh hin alhangpi a hi. Hiche lai la portfolio itu teng ahile. Dei bangin loi le pai na, itohkhompi ho toh jong. Discussion ahilou le thu poimo la poimo ho jong. Seikhom ding hun phat le akium thei ji pon na. Hijeh chun hiti jeh hin, injo le eijal a, lamkai khat hina jal a, eijal a, loi pai itohkhompi ho jong hung thasei thei di dinmun khat in kamu jin na. Hichun ahithei le, tua jong idam uva le mi, ipi pi hile department sunga lamkai thei ding jong tamtan na. Ahithei le, government employee lou ho hi. Hiche bang hi, kilhengdoh thei hen lang le vang. Kikhangtou a kimachal jo ding ham, ti hi kei lunggel khat ahi. Kipa min nalunggel ho nan seitan kipa min. Mabana jong pan lah khom a, toh khom a ding hi khantouna hin na. Kipa min tuchun tohsuh chomkhat neina nga, kipa umtah in pan nan la in, question a insung a nan donbut in, nakipana ho nang ipi jongle mabana ding nan seitan kipa min. Ipi jongle, aban le kimuto kit ni, tena aban a kasei kit. Ale, tuchung houbung secretary pa hi tohsuh chomkhat kanei pi te le. Kipa min, tuchung Moldung kipudoh, kipa kiti mai le, houbung secretary hi nang khutna um ahin na. Kagel te, kahet dan a hi. Kum ijat mong mong napoh tam, houbung secretary? Kahisap dan a hi, kum kal hi kum 11 lah vel hi hen le, kum 7. Kum 7 lah dung hi dem. Kum 3 tabang hi finance kana toh na. Hiva hi kahisap le lhangpi hi, ti chan hi jong le vang chu kum 7, kum 8 ti lah beh vang tan ti. Kipa min, kum 7, kum 8 tabang hi secretary nan poh hin na. Kipa um lheh jeng in, chea jong hi. Tuchan a kavet na le, khel ding hi um thei behseh ding kamu pon. Kum khat jong le election a nung kai kit ding hin. Ipi jongle. Secretary hi ahah le anop dan le ahah dan, lamkai khat kiti ahah le anop dan hi neokhat nan sei thei dem? Ahah anop dan hi keima hetdol hin vang chun. Secretary hi le, lekha thep ngai in na. Kei lekha lang hi akithep lou jeh hin hahsatna vang tamtah chu katoh. Ahin vang chu, kadan a vang chu kanei poi, ahin vang kahetna kachihna natoh lou le hong thasetna lentah kanei je ti. Ale, nikum a Christmas kiman toh, tukum a Christmas akiman hi, akikhetna ipi um ham, ale, iti ham, chomkhat sei tu diu. Nikum toh tukum akikhetna hi, neh lang vang hi neokhat chu common message in na, akikhet in. Ahinla, atui vang chu sa hi atuina kibang. Ama bou, neokhat kakimanchah dan chu, kikhet in ti thu hin na. Hoiya chu jong vang chu katho ve ti chu kasei nom e. Ale, mi tam, atam, kangaidan hi mi idea ho kaga ngai, kaga ja ahile. Tukum mess common a ibol uva, hitia in ineh khom u hi, pha kasapoi atiuvin na. Ina, ima in kihona, mi akihop thua le, akilem joi atiuvin. Hiche nang lunggel a ipi, nangaito ham hiche neokhat gasei te. Khat le bou che man hai tan na. Nan lha chu ken jong kaga dan a hi. Neokhat hi kinoh deu ti da ham ngai lou a, kichen chum deu dan ka gel in. Ajeh chu kihop ma hile, ahopna sung khu phat chomkhat, koi jao lou a hop kihop na. Akineh a hile, eima eima cha kinehna bei. Ta chu, pulom hile, chapang neo hong kichu a hile, adang ho chu mo vet ding. Le ne jou phat le pon sot ne hong phat vang sot ne. Iti hi chu ho ji hin neo khat hi phat hi, kihom tho ji hin neo khat hi ti ti chu la sei anu ki. Ale, 2020 January date 3 le election ding hitan. Chi election a ding kum li ding hi na. Chia hi kai kit bang hile chun, itobang in pan nala dem ti hi neo khat ka sei ti diu. Hahsa vang kasa hi na hin. Akikai kit na hile hin pan la ding dan dong hi kan dong hi. Ahi ma chun bol thei chan chu bol ding chu hi hin ahin la. Eima hin jing jing vang hin chu bol ding dan dong hi kahet thiam lou. Ajeh chu houbung hi ani kipat ti lai sang a hi khangtou hi tam. Ajeh chu hin pa ho la hin patto ding hi tam tau ma hin ti a hi. Ajih ding dan ho jong hi neo khat le khat mo mo ngai hi ta ja hi. Ti jong hin hahsa kasa ta ho. Pal tam ta hi jih to lou ahilou a hile. Ti tham record dan jong khu kilem lou tam ta min chi hi ka hisap dan a hi. 2020 election ho ma hile. Hicha hi. Secretary le ka thim ta an pu thei a hile. Cho jouse jong khu kitho a na. Record mai ta bol a. Jubilee lang hung kiman phat jong le, kisuh diu ma thei ding hi vang hi kibol thei le ti chu, keima kin kilunggel dan ahi. Tu vang hi, keima hina hi, kabol tu jou lou ding dan a kan sah pha. Ahi a hi, kin jong maban pa hi, election ding hi mo nga ka ngai hi. Ala tu a hi ho Silver Jubilee hi iti kum a iman diu ham ti. Silver 2006 a hin, six a hi a hin, five ti tabang hi di hen na. Five hen le, ta hi 22, 25. 20 kum. Tabang hi dam ta va hi. Kum 10 ho tabang hi vai dam. Kum 10 nga vai dam. Kum 10 nga lang, kum 10 ti ho, dai hisap lou hin na. 10 vel, kum 11 tabang ho, ti ta ya na. Kum 10, kum li ti na ho vang chu hung ban dan. Le mo dinga hi secretary a nan po a kipat na hi tu chan a hi Christmas kiman dan ho hi speaker kikou jing, kum seh a speaker hi kikou jing ham, ale kikou lou ham. Ti neo khat na ga sei thei. Akikou lou mi jong chu aum in na. Chule akikou na, akikim sah thim in ti ka hisap dan hin. Hita hi kichoh hel thim tong aum in, akikou kum in, chule akikou lou kum in, akikou kum bang ha tam lou. Dan dan na kini ali diu he. Ale tu chung Christmas na man dan hi nangho insung miten itobanga kigotna nei ham, ningkum a na kigotna toh tukum a na kigotna iti akikhetna um am, iti ham. Neo khat ga sei thei. Ningkum sang vang chun tukum hi insung a ding jong neo khat um ding ve. Ajeh chu ningkum chu vangsetna jin hahsa kisa in na. Tukum chu nom chu hi ding poi hin, ningkum sang vang chun chu lunggel chu nom ding na. Ahinla, ajeh le, hello, thina man na hung phat le. Nute ho, ni hi toh ni ha hi lenkhom lamkai ding hi uvin. Jing jing ding vang chun. Ningkum sang vang. Nute ho jouse lenkhom dingin hall mun lam hin jon taleu hen phante adei in. Women Department Committee ho koima melmu a um lou uvin, eiho chu lamkai ding hi uvin. Hijeh chun akin thei pen le abang thei pen in hall mun lam hin jon dingin Women Department Committee ho na chunga kipa thu kisei in. Ta chu maban a jong election a nung kai kena le pon tho ta pang ding tin la kan ni. Hello. Tuni hi nute ho Women Department Committee lenkhom lamkai ding hi uvin, Chairman pai tun hin talk show chom khat ka nei te ni. Hijeh chun Pu hele, tunia hi in langa che ho jong Christmas tukum Christmas i man u hi. Hall mun lam hin jon dingin kihetsah uve. Ningkum a Christmas kimang toh, tukum a Christmas akiman, akikhetna neo khat. Christmas committee ho ei oimo jah jah tauve. Akikhetna ding hin, ningkum a le tukum a ti hin chu akikhetna ding pon chu ka thei pon. Akin thei pen a jon dingin kihetsah uve. Thangpi ho ma dinga kikhetna dinga ka ga gel khat chu tukum sung hi Pathen phattheibohna chang uvin, houbung sunga houbung mipi ho, chule kho le veng ho jouse jong Pathen in athi amang khatcha umlouva Christmas program eimansah u ahi. Ningkum a sanga akikhehna khat le Pathen phattheiboh ichan nau khat in kaga gel. Ale, Molding a chen kala kipana hi lamkai a nahung pan hi kum ijat hita dem? Moldung kahung pan, kahung chenlutna pat hin, amasa langa chun Mission Department a, Mission Board Department a Chairman kana pangin. Abanin Building Committee a jong term khat tobang hi Chairman kana pui. Hiche ho hung kichai chun houbung a Chairman hi tu hi term ni tobang, term thum tobang kahin pohna chu. Chulai hin tu term pen hi ningkum kum masa pen in houbung ho le Pathen deisah in houbung ordination kahung chang in ahile, tuni chan gei hin Moldung houbung kahung lhun a pat hin Pathen jal in ong kha chun hinkho kana mang behseh pon, houbung langa hin mopohna kana nei jing e ti. Neocha kana sei. Kipa umin. Molding a na um a kipana mopohna tan lou a na nei jing ahin na, tuchan gei a. Tuma bana jong 2020 January 3 le election i nei diu kum li term a ding ahi. Ale chea hin election a ding a hin, tu hi houbung langa local committee a chairman na hin. Ale ME langa hin chairman hung kai bang le chun, iti tohgon na nei dem, na lunggel dan ga chomkhat ga. Ka gel dan in Pathen in pha asah ahile, ME langa chairman na jong hin Pathen pha asah ahile khat beh jong, time khat beh jong, mo kikoi le ti jong ken jong ka lunggel a thanopna khat ka nei. Ajeh chu Mission Department kiti hi, i lhangpi a i se gam sunga dinga i gon dan hi missionary natohna mong mong ahi jeh in na ka na gel khoh in. Pathen in pha asah a, hitabang hi Pathen le mipi ho deisah a hung kipan kha ahile vang chu Pathen natohna lang hi ijo chan a iti le sempi lhing ding ham ti hi lunggelna nasatah ka nei jing lai. Kipa umin. Ale, houbung mopo khat hina jal a, ahahna le anopna kiti le, ahah ding mong hina, houbung mopohna chu. Lamkai khat kiti chu, ahah ding mong ahile, chea dinga hi, na poh sunga hi, lamkai nahung hi sunga, hah nasah pen hi, neokhat nan sei ding thei dinga point neo. Lamkai hina hahsa pen. Lamkai khat hina dinga hin, tuni chan gei hin Pakai jal in, ahahsa ijat um hen lang hijong, mihing lung ngaitona dia chu kihat mo le. Ahahsan ka nei apoi. Pakai jal chun hahsa ho, anom ho jouse chu ana kipoh thou in. Ahinla, hiche sunga dinga hi ahahsa sei ding ahile, langkhat na sei dingin ahah pen tah kahet khat chu, kho le veng houbunga hi Pathen dei bang tah a, mitin in Pathen thu bang tah a hin akijahdoh thei louna hi lamkai a dinga hin kho hahsa pen khat in kahet. Ale, chan chun ngai tin tu Christmas tu chunga kiman a, mess common a um hi na lunggel a pha nasa ma le insung a tai ani kikona me kihop to hi chi pha nasa am, hi chi pha nasa to am na lunggel? Ka gel dan in Christmas hi kiti ho hi kana deisahna le ka lungthim in kana tupna chu Pathen in pha asah a lhagao vai hung pilhin toto teng le, tahsa lam en le golnop ho, neh le chah ho hi kisuboi be louva Pathen thu pilhin tah a man ding ti hi ka deisahna le kana tupna jong chu ahin na. Tia hin tu chunga mess common chule en hon khom hon kibol hi thusei lasah ho hi nasatah in asunoh pha kha dem kati na. Alou thei lou en kong a kibol a hi jong le, insung a nu le pa te hon bu an kihon a, acha dinga mi ni le thum in mipi neh ding me ahon a, na vah tah a dang chang in Pathen hou thei vang chu Pathen thei. Kichu tua kan don ni chu le mit atam tam hin i ngai a hile. Pha kasa poi tiuvin na. Aboi in. Hijeh chun ina me kihop to a, ina eimani kineh chu apha e tiuvin na. Hijeh chun tu hi ve nai le atamjo hi aboi tan na. En phong jong aboi in, me phong jong tin atamjo hi double in iboi tauvin na. Hi lunggel hi kei jong phamo kasah jeh a chu kan bol na. Kipa umin tuni talk show a chomkhat jong le i kihoulim thei jengin, na chunga kipa thu kan sei in, maban a Pathen in na lamkai hina jong ma, na pui jing tahen ti chu ka ga he. Hello, upa pu, ME chairman pa. Chomkhat talk show ga nei tuni te. Kipa umin. Tuchung, tukum hi ME chairman a na pan hi kum ijat hita? ME chairman hi ka hethei lou, kum 3, kum 2, kum sot thim ta bou e. Ka chen lut na pat na hi missionary lam a ka chu phei a, kum 1 ham khat chu finance a ka pan a, abana secretary a ka pan a, abana pat na dan chairman. Moldung a na, iti kum a pat a Moldung a na chen lut pan? 2010, 2010. Hilai Moldung jong hi local church a kipui si ahi nai. 2010 a na tuna kipat na le, panmun hi na tu pai jeng ham, ale, na iti ham ka song. Chen jong ka chen da nai lou na. Henglep langa ka um. Ka um a hilai khu a hi in jong ka nei uva Christmas manga ka che a. Election na bol uva, kei um lou a finance na nei lai, missionary a na. Cha chu ni ka nei. Comment. Ale, masanga hi 2020 January date 3 le election um ding hi, kum 4 a dinga hi election tam in bol diu hin, chea dinga hi, ale, nang hi tua ME chairman na hi. Houbung chairman hung hi ta le chun, ipi na ngaito le? Vang hi, ka lunggel a vang hi, chairman lam vang hi na. Ka gel a, thil a pa le, houbung chairman pa hi tu dinmun a jong hi, ama hi, hou lam a jong, kin lam a jong, tahsa lam a jong. Ama hi pi ta hi ti i le chapang jong kin lai in, hou lam jong na. Ya, ama hi disa ka koi a. Jong le phat le ni kong chin tin. Phat le hung kichai phat le ama jong na. Akum jong hung tam tia pension mo ma jong kei sanga masa jo ding ahi. Chilang le chin, Pathen phat phat a le hi le. Tu lung na vang chu, khosung le houbung sung jong, kei gel mo, gel sung kei ding ka tahsan. Chu gel ding nang chu ta chu na gel tamjo jong hin, ai, te chabang chu gel lou mai thei hin na. Election ding ta ya chu kisei thei lou hin na. Tia kha na mang hung kai bang le chun ti thu hin na. Kisei thei lou hin, chi bang chu ka ga sei thu hin. Ale, nikum a Christmas kiman toh, tukum Christmas kiman a kikhetna hi, na het doh ding chomkhat ga sei thu. Kikhetna hi, iti lampang a lhagao lam a si. Lhagao lam a tahsa lam a jong le kigot nau hi na pi jong. Ka gel dan a vang hi, lhagao lam a vang hi, neokhat hi, nikum a sang a vang hi. I hal diu va ka mu. Chule himi ma jong khangdang te ho jong kimanchah dan le i tam dan jong hi, kum a sang in tukum hi i tam diu ve. Nom jong hi nom diu vin ka gel le, ole keima lunggel le nom diu a. Ale tuchung ka ti tau te na. Tukum Christmas kimang a mess common a kibol pa hi pha na sa am, ale kum dang a ina bol ji bang vai bol u chu pha na sa am, hichu hi pha na sa am? Hi, kei vang chu ai ta pa na vang chu. Ima na. Ni a koma. Hiang lam chu a vai hong kai ta pa masa jong ina bol va na. Ina bui va khat ina ma. Tua jong hi. Pe thu je ka jong hi. Het lo vang a chu. Lunggel kibang lo tam ta na. Jong mai ti. Mai ten vang chu. Ima in. I khop ma bia la hoi tai khop chai chia. I dei dan bang a tam ne pa na tam ne da. Dei ma lai pe ya. A dei dan pa ni. Ka hi. Ni a khom hi. Yang, jan bung jong le ma jong, pu hin i tham jong thei le, i du a le pun dia ngai ding da. Na, chapang ni ho, tam ta bui ding ding chai. Da na chapang en ho la ma jong, a hon lo pa jong ta lo ka ding. Chi hi ai dia le vang chu, ki dung le vang chu, ki va ta bung lo in. Kihop tho piang na, chi le, ka sei. Hin chi mi tamtah hin a dei dan hi le kihop tho le ti hi he na, kum thah a pan in ati hi na, mi tamtah hin suggestion a kihet dan a hi, kum thah kipan hi thei a le chi kibol da le ti hi, lunggel u ja chu na, chomkhat ka ga sei hin. Ipi jong le, Talk show a chomkhat i kihoulimna, nang jong lamkai masanga hi lamkai nan pu pe ding ahin, tua chun chairman hi houbung lang nan pu ding, ME lang na pu jom ding kisei thei lou hin na. Na pu jom jom na, na pan pe na, Pathen in pha asei ti na la jeng ding na. Pon tho ta pang ding in ka hin ti na. Ka kipah e. Pa. Tuchung area pastor pa speaker la kikou ma talk show chomkhat ga nei ta di hite. Namang atam chaina ding ahi ta. Kipa min. Tuchung hi mo dinga speaker in na kikou hile min na akou ding aum dem? Hua cha sei um sa sa na ho masa pen na. Oh, kipa min. Kipa min. Alim thi ham le. Kove la election tam chai le nang a ding na tam kichai na hi ti tam na. Ale chi chu area hi ale tua hi na pension na ding kum ijat um nalai a? Kum 6 um nalai na. Atu tia le tam khat chu na po thei nalai hi na. Tam khat. Atu tia hi le. Na ginchat dan in hei langa transfer nan body vem, anai a hi dam gamla hi dam na ginchat dan. Eima kinep dan a vang chu, koiman gamla ta jong i sol ta lou mai thei. Acha nai la khat be vang kichang te le ti vang kinep na. Hichu, hichu. Na pension ni jong nai tai la na. Nai ta khat vang chu nan pi te ding ka ginchat. Ale, pastor la hi tai, nan pu a kipan e kum ijat hitam tu chan a ding ahi? Area ka pu na hi, tu tam bou na lai. Oh, tu tam lai lai na. Pastor ka hi na hi, kum 17. 17 ta na. Oh, so thu ta na. Ale chi masanga chu pastor hi ma chu missionary ang na um chu na. Lalpa ni ti lang missionary na um hi. Kum ijat missionary tabang na um chu? Mission field a hi, youth organizer a hi kum 5 ka toh a. Training a kum 3 ka che a, dang se kum 20 val mission field a. Oh, kum 20 val mission field a na um pan na. Ale. Chi mission field a na um hi na jinei jou a kipat na um ham, na jinei masang kipat na na bol ham? Ka jinei jou a. Na jinei jou a na. Oh, kipa um lheh jeng in kum 20 val mission field a um kiti chu thil nom lou ding ahi na. Kipapi um lheh, na um lheh jeng in, phung langa sei dinga jong kha khat nahi uvin na. Chung area pastor nahi kit la kipa um lheh jeng in tu chung speaker la line na hung pan hi kei jong ka kipa lheh jeng in. Hia chu, ale speaker na chi kum dang a jong gam chom chom a, chom chom area na nan kou diu hi na. Cha na chi na la la dinga hi, ale akikhetna neo cha cha um te ding hi. Chi ipi kikhetna dol a na mu am, chomkhat ga sei thei le. Mihem chu a houbung dungjui ang le population tin na. Alhangpi a vang houbung len tah tah ho sanga houbung neo ho hin kiloikhomna jong nom na. Chule mi jong themkhat kihom tho thei tabang nom. Kolen la ho a vang chu thusei kicha hi jeng. Ale, tu chung speaker la na hung kikou a kipat na hi, na lunggel a hi ipi, na lunggel a um am ale, na thanom am ale, na lung oi cheh cheh am? Mo dinga hung ding. Lung op kai na lung oi na vang chu ka nei poi. Ahinla, jan lha pat na ka sei banga chu Christmas hi kum tampi pi kimang ta. Ahi a kikhelna umlou pa hi chu hi iti kibol hen lang. Ipi lampang a mipi te hi kipui le kikhelna khat hi umdoh thei dem ti hi. Ka lunga ka gel na ka boipi khat ahi. Chu hi tu chunga jong laiya ka hung dinga kipat na hi. Langkhat a neocha ga kisei kit le. Eiho insung mi chenna kho ho. Langkhat a i Pathen hou dan u, i kibulphu dan ho. Tuna tua hi, maban a hi, eiho insung in tao khom na jong nei uvin. Bol thei jat jat hi bol tho. Insunga kikhelna behseh umlou. Dan a ka mu jeh a hi, ka lunggel vang themcha khat. Ipi lampang in kibol hen lang hile apha dem ti hi ka lunggel. Ka gucha khat na ka boipi khat ahin lang. Ti chu hitin kibol mong mong le ti vang chu ima geldoh chu ka nei deh poi. Hinla kikhelna khat vang hi i nei diu hi poimo ka sa. Insung langa kasei dinga hi Songphet insung hi ivet nai le population a ngilhom uvin na. Population lhom keu louvin ivet ba le atamjo hi lekha them lou akitam kit in. Le service bol ho hi service bol hitan, atamjo hi kavet nai le, pu le pa ten aseina bang Songphet jing ju kham ti hi, i um jing nalai uvin ti hi phamo kasa le jengin. Hijeh a hi chipa hi na jong, na chena tina hi Songphet insunga dinga hi ma, ano, achesa ho toh tua i hinkho man dan a kikhetna neo khat na ga sei thei ve. Pathen jal a chu tu chan a hi atampi kihi hi jong le kal a khat le ni vang chu na, kikhelna chu um thei va. Tila akham ho chu akham a, kham a um peh tho uvin na. Jong le lhangpi a chan ham gei ginchat sangin themkhat vang kikhel deu ve. Ti hi kamu dan khat. Le tua sanga i kikhel uva insung hin Pathen phatecha i bel uva, alen aneo. Mi a dingin chihna themna hetna koima pha hih jongleu hen. Lhagao lampi a hi, lhagao hinkho hi kisem pha diu va hi kadei pen. Thusom langa kasei talang. Tua hi, eiho tribal sei dinga hi Christmas iman sei la hin, ka ngaito dinga tamjo hin, pastor tamjo hin, ka ngaito ahile, alunggel u hi sei jiuvin. Christmas a sa tha tha ngai poi. An neh khom khom ngai poi. Pathen thu a kimanchat a pha jenge tiuvin. Chi hi nang nalunggel ipi um ham chi ka achomkhat na gasei thei da. Chi vang hi chu, chuti mong mong ti vang chu kei jong sei thei kanei pon hinla. Mi le ahoubung mi standard dungjui a i che hi phapen in kagel. Chu kitoh nai a na, ti chu phapen. Ti chu, in lunggel ale. Tua hi, gasei dinga chu ECA sunga hi area hi ijat tabang um jou am? Area 25. 25 na. Atu tia le pastor 25 chu bial um ding tina chu na. Kipa um. Ale tua hi pension hung hi le chun ipi nabol dem, pension hung hi ta le chun? Pension hung hi ta le, Pathen na hi toh jom peh ding nati ham, ale individual, ale iti nati ham? Chu som khat ka chu. Tu chana vang hi chu pension jou va ding hi, hiti mong kha ti mong ti vai ma. Lunggel chu kanei be pa ta. Ajeh chu, ei jong tahsa hat lou, lungthim jong hat lou na. Damthei dom khi anang le chun. Ham voluntary a jong bol thei thei, toh thei thei, toh thei na. Dinmun ta vang hi chu Pathen in pension eimusah ding ham, eimusah lou dem ti kiboipi hi jeh a chu va ding kiha hisap thei lou ta. Amen. Ale, tua hi chapa ijat nanei a, chanu ijat nanei ham ti hi neo khat hin seipeh thei. Chapa ni toh chanu khat. Atahpen pa hi lekha chan asim ta? 12 ajo a, ama. Themgao hon asei jo, mi siam e. Aban um talou ta hi. Tua hi company a. Oh, kipa me. Chate. Aneo pa, aneo jo pa hi na 12 ajo a. Kaisel leng ni loupi alhung tai. ECT Churachandpur a hin di ba ko na. Kipa me. Aneo pen numei hi, aneo pen nu hi. Lengtha akipa um chu limun limun. ECA te missionary Thongminthang toh kicheng. Lengtha akipa um chu limun limun. Kipa um in chate jong lekha them 12 chai jong um tan, Bible ji jong um in, company a natong jong um in na. Hijongle Pathen in nang natohna namapui jing hen lang, pension kah in damna napeh hen lang, chuti chun na pension hoitah a mu thei dingin, tuni hin, Pathen koma taona in, pang jing uhitin na. Hijeh chun inam sunga ding hi, adeh deh a ding, eiho insung, Songthan insunga ding hi, hatah a itao ding ahi, ti hi, kavailhah nom ahi na, tuni a. Atuti lou le Pathen taona lou a chu akikhel ding umpoi, tui kavet nai le, eiho insunga ding hi, mi nung kidal dal ding ahi na, mi nung kipha lou lou ding jeh chu. Nang taona, hapana hung pang ding kahin temin, tuni a talk show a chomkhat kihoulimna a, hoitah a pan nan la a, discussion inei na ngai, tamkhat min chu kingaidam ding tina, siam baba na Pathen phatthei.